bə dı qılə vacib problemi bıqınom. Daha doğrusu se qılə. İminə məktəbə əğə. Şımə rost kardə məsəlon ki hestin, əvon bəpe co-co muzakirə bıbun. Problemi həl karde qorə şınə problemi səpe duz şe lozime, problemi formulirovka karde lozime. Valla çəmə problem ıme, har qılə problemi həl karde roş hıstışe. Ənə oyi əmə velosiped kəşf nıkəmon. Çəmə rujədə bə çanədə milləton, çanədə xəlğon bən dınyoədə, çəvonədə xəyləki həqiqətən problemiku beşə, çəvonədə qılə fin xalqi. Fin xalqi barədə çımı ustuli səpe kitob, məsələn, Ağzı Bağlar Ölkəsi. Fin xalqi barədə. Yəni ım har qılə tolış bəbe ımi bıhando. Ə məsəlon ki şımə qınijon, məktəbə əğə. In məsəlon har qılə sahədə, har qılə istiqamətdə problemi muzakirə karde qorə şınə qılə bərnomə təşkil kay lozime. Bımi de saaton vaxt lozime. Bəli, məlum bekəmon bə muzakirə. Çəmə regionədə, çəmə diyonədə şəri məclison kiyon, kon insonon bardedən, kon zıvonədə əvon qəp jedən, çı curə ıştəni bardedən, çəvon əxloq çiçe, çəvon mənəviyyat çiçe, bı barədə açıq söhbət karde lozime. Ehtiyoc hıstsə, çəvonən dəvət karde lozime. Əmə ənə oyo çı Azərbaycani konstitusiya çərçivədə fəaliyyət küşidəmon. Əmə Azərbaycani hiç qılə ğanuni mole istiqamətə fəaliyyət küşidənimon. Əmə Azərbaycanədə normal, həqiqi hüquqi dövlət, ozod vətəndaşə cəmiyyət soxte istiqamətə fəaliyyət küşidəmon. Əmə Azərbaycani vətənşıkirimon, vətəndaşimon, əmə Azərbaycani əleyhinə təbliğat oy bardedənimon. Əmə Azərbaycanədə bə muasir dınyo layiq qıləy sivil cəmiyyət soxte istiqamətə fəaliyyət küşidəmon. Çəməndə əgər səhv hıstsə, çəmə səhvi bıbun, bıvotın bəmə, əmə çəmə kom hərəkət hiçe, kom hərəkət puçe, kom hərəkət səhve. Im iminci problem. Dıminə problem. Təbii ki, muəyyən atmosfer heste. In atmosferə Azərbaycanədə, misal üçün, vətəndaşon, dövlət, hukuməti strukturon arədə bə forma eqınə munasibəti. Əmə bəpe tolışi navəşənon, bəpe çok-çoki ıştə fikfami bıkən. Səhv hərəkəti bəy bıvotəmon. Bəştə həmron bəy bıvotəmon. Ay ki, votedəş ki, de erməni əməkdaşəti məkə, erməni de Azərbaycani muharibə vəziyyətədə, erməni omə 20% ərazi işğalış kardə, 1 milyon insonən qaçqıne. Tı de erməni əməkdaşəti kardəş, Azərbaycan əhali qaçqınon kamiku bə tı bənə deşmeni diyə bəkardinəni. Əçəy xeyzoni i pa şəhid bəbəy, kəş beşə dasto, ğəbıstonış beşə dasto, tarixış beşə dasto, əv bə tı ve səğ bəvte, tı ıştə hərəkəti, bəştə hərəkəti, çı curə bəvte tırki, votənə, çəkiduzən verdə. Bəştə hərəkəti fik bıdə, ın atmosferə, az çanədə tolışi aid, tolış predmete. Tolış ımruj akademik tədqiqaton predmete, çəmə xəlq predmete, əçəy adət-ənənə, əçəy tarix. Imruj tolış boçi ıştə identifikasiyaku vitedə. Çımi səbəbon cəmat alimon, dınyo alimon, psixoloqon noydənə bə məydon. Çımi səbəbon əve ki, ın tolışi barədə qılə separatizm şarjon, duzjon kardə jıqo, əmma ın separatizmi tıpni zındənimon. Tıpni zındənimonsə, çəmə ətrofədə tolışon, çəmə xəlqi ruşinfikon qırdə əbınin. Əmma bəpe ımi şəv bə ruj bıvotəmon ki, separatizm çiçe, əmə separatçi nimon, yəni, boli ma. Əmə bı dövlət, ın dövlət həmən çəmə dövlət, çı dövləti soybimon. Əmə bı dövlətdə çokə ğanunon pidəmone, de ğanunon şemon, hərəkət kardemon pidəmone. Yəni tolışədə cızığ beşə insonon bəpe əmə ıştəndə cəsarət pəydo bıkəmon ki, ifşa bıkəmon. Ənə oyo muəyyən marağon hestin, oyo bı coğrafiyədə çı Azərbaycan dövləti yurisdiksiya jidəmon əgərsə, tolış xəlq, məxsusən Azərbaycan xəlqi çı yurisdiksiya şedəsə, çı dövləti konstitusion mənafeş heste, votdənim çı avtoritar rejimi mənafeku söhbət şedəni. Çı dövləti fundamental konstitusion dövləti mənafeş heste, əmma bə mənafe çərçivədə əmə bəpe hərəkət bıkəmon. Əgər çı cızığ beşəmon, atmosferə dəqiş bəbe. Atmosferə dəqiş be nəticədə tolış ıştə identifikasiyaku imtina bəkarde. Az ımi çan soroni votedəm, o bəzne be ki, az ımi duz çok sodə zıvoni iza karde zındənim. Və ən nəhayət seminə məsələ. Har millət bəpe ıştən ıştəni təmiz karde bızın. Har millət bəpe ıştən bəştə hurmət karde bızın. Imruj az söhbət kardedəm. Çımı hədəf, çəmə xəlği huquqon bə dast vardeye. Qıləy məlun beşedə mıni təhqir kardedə, karikatura kəşedə. Çə tərəfo qıləy məclis təşkil bedə, ım məluni vardedən, çı məclisi sədə nışandedən. Bımi tov vardə kəs çı tolış xəlği dışmene. Bımi tov vardə kəs, az hələ məluni votedənim, karikatura kəşə kəsi votedənim, nıştə, çı kamera vədə bexton şodə insonon votedənim. Xəlğ bəpe ıştən ıştəni təmiz karde bızno, təmiz nıkard, ıştən ıştəni tərbiyə karde nıznə in xəlğ bı jıqo vəziyyəti məhkume. Çəmə ıştən əqidədaşon bı prinsipon riayət kardedən, votdən ki, ay kişi, dəyər ıse, bı dəyəronədə sı xətton ısin. In sı xətton haste əbıni, ın sı xətton hastə kəs bəpe təcili adekvat munasibət bıvindo. Əgər vindedənisə, deməli, xəlğ bı vəziyyəti layiq, yəni. Layiq əsli həqiqətdə. Yəni, az se qılə problemi qınim, vacib problemonin ımon. Im tolışi rosbemonədə həddən ziyodə vacib problemonin. Yəni, əmə bəpe ıştə problemon duz muəyyən bıkəmon, ə problemi duz izah bıkəmon, duz bə nəzər bırosnəmon. Əmə bəpe xəlği identifikasiyaro diyəro kardə atmosferi barıştəmon. Əmə bı atmosferi şərait doə, səbəb doə, əsos doə vasiton miyonədə peqətəmon. Əmə ıştən ıştə xəlği arədə təmizəti barde bıznəmon. Əgər nıznəmon karde, təbii ki, həmə nav şe əzınimon.